Nong azab kubu. Na 10 boh golongan manusia umat Nabi Muhammad, óh watée maté han keunong azab kubu. Neudeungoe meugoe that. 10 boh golongan umat Nabi Muhammad óh watée maté han keunong azab kubu. Golongan nyang peutama para nabi-nabi dan rasul. Nabi dan rasul óh watée maté hana keunong azab kubu. Golongan nyang keudua, ureuëng nyang maté hana keunong azab kubu, ureuëng nyang maté syahid di jalan Allah. Lôn teuingat Teungku balée prang Barosa Teungku. Lheueh prang Barosa peurdamaian Teungku lôn na meu-50 droe. Teuntra-teuntra Aceh Merdeka nyang maté keunong budé di glé Teungku. Na nyang 2 thôn lheueh peurdamaian kamoe beudôh jak kueh. Puwoe keulayi. Nyan almarhum Teungku, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Abon Abdullah, nyan pisah ngon lôn Teungku di Meulaboh. Watée peungumuman darurat militer, almarhum Abon Abdullah nyan sapat ngon lôn di Meulaboh beureutoh budé Teungku. 13 uroe, 13 malam kanoe beureutoh budé daerah Sungai Mas, Aceh Barat. Lôn ngon almarhum Abon Teungku. Alheuh nyan hana meurumpok lé ngon Abon sampai gobnyan meuninggai dunia. Nyan Abon Abdullah nyan ureuëng Malem. Golongan nyang keudua, ureuëng maté han keunong azab kubu, ureuëng syahid. Lôn le that ureuëng GAM nyang meuninggai lam glé, 2 thôn lheueh peurdamaian jak kueh. Gue keu masa Aceh. Kueh kubu puwoe glé, puwoe gampông Teungku. Lôn mak ngon ayah 56 droe ureuëng GAM nyang meuninggai lam glé. Nyang roh lôn tuan jak kueh kubu puwoe gampông. Ban 56 droe mak ngon ayah hana brôk jeunazah. Lagée sot manyét Teungku. Lagée boh limeng, peue keu masa Aceh, boh limeng sunti. Ji manyét Teungku. Teumasok sidroe lôn ngieng langsong ngon mata ulée Teungku. Abuyan Bambi, eks Libya di Pidie. Meuninggai dunia gobnyan lam glé di Lala. 3 thôn meuninggai beudôh kamoe jak kueh kubu nyang puwoe gampông. Watée meukueh kubu mak ngon ayah, yoh na bôk keunda. Kafan gobnyan hai kafan seadanya kamoe bôk jak panyang lam glé. Manyét gobnyan gesot Teungku. Jai that lôn tuan ngieng ureuëng GAM nyang meuninggai lam glé han brôk di alam barzakh. Pakon? Kana peujuangan suci. Nyoe pakriban cara yoh meuninggai lam glé han brôk di alam barzakh. Uroe nyoe adék-adék lôn, aneuk-aneuk lôn, aduen-aduen lôn, uncik lôn hana lé lam glé, ka woe gampông, usahakan beulakée maté lam glé bék brôk di alam barzakh. Kiban cara? Adék-adék lôn, aduen-aduen lôn, uncik lôn, mak kapia, troh gampông tanyoe benteng nyang peurtama untuk mempertahankan agama Allah. Meunyoe ureuëng GAM beurantas, beuna ureuëng piep ganja di Aceh, sikat mandum, teubiet ié mandum Teungku. Beudôh teuntra Aceh Merdeka GAM inoe. Dong barisan keu basmi sabu-sabu di Aceh. Meunyoe beudôh awak GAM keu sigoe minggu teupat urat ubena sabu-sabu di Bireuen jak lét ma mandum. Ma dinoe peunae ék beurantas sabu-sabu. Le oknum-oknum GAM nyan buet. Ipeugét ma droe nyan Teungku. Hana goe, hana aman Teungku. Tapi meunyoe beutôi-beutôi Teungku, nyoe bék peugah keu gob lé keu droe, blang droe dan uroe nyoe. Teuntra Aceh Merdeka, Gerakan Aceh Merdeka, GAM, KPA dan PA beutôi-beutôi tajaga Aceh. Ilôn tuan sebagai ureuëng peujuang, beuet khutubah, pidato, seumeubeuet. Bagian agama, jok bak kamoe-kamoe na ileumé agama, bagian keamanan dan ketertiban, pakriban cara aneuk-aneuk Aceh taparoh lam gampông, adék-adék lôn nyang inong-inong bék maksiet, bék lé na pergaulan bebas, cot ikut teubiet ié saboh Aceh Teungku. Hai keuji peubuet. Lôn jamin Teungku. Rata gampông cok teuntra GAM lhèe-lhèe droe jak saboh mungkin meupeuet droe. Beurantas lam gampông bék na ganja. Meunyoe han ka deungoe, bak utak ma, mak aku. Han keujeuet Teungku. Teubiet ié, teubiet Teungku. Meunyoe na aneuk inong nyang maksiet, sôk luweue pun, sôk luweue nyoe peubuet maksiet peubuet bah. Sigoe dua goe tapingat hai maté, kok ngon ujong beudé Teungku. Walaupun kok ujong beudé ngon tukok u tapéh bak jemoh ma Teungku. Ié teubiet teupat urat mandum. Hai, nyang lôn peugah nyan nyoe beukon. Hai, nyoe beukon. Kana bansa droe Teungku. Lôn sabe lôn peugah Teungku. Maka kamoe uroe nyoe Teungku di Pidie. Lôn gampông kon di Pidie, meukawen di Pidie. Insya Allah bacut-bacut. Di Pidie deungon-deungon teubeurantah bacut-bacut keumaksiatan Teungku. Warong-warong, rumoh-rumoh meuseupôt babeh. Minuman-minuman ataupun nak minuman cit dan macam kejadian bupati ditarék garéh jôh Teungku. Bacut-bacut kamoe basmi kemaksiatan. Ganja, tép bingék, sabu-sabu meukeureuja sama. Insya Allah nyoe ka göt di Pidie Teungku. Pakon? Karena bupati tegas. Pemimpin tegas. Mak ngon ayah golongan nyang keudua, ureuëng maté han keunong azeub kubu, ureuëng nyang maté syahid. Ureuëng syahid, lah syahid bék takheun maté, beuthat-beuthat lé, beuthat lé jawang lam badan. Hana maté ureuëng syahid. Lôn paneuk kana nyoe ka poh 12. 9.30 lôn ék meunoe. Golongan nyang keulhèe ureuëng maté nyang hana keunong azeub kubu, ureuëng nyang maté seudang meununtut ilmu. Teungoh jak beuet, teungoh beujuang. Malam nyoe droeneuh maté deungoe dakwah bak lôn hana jak peugah uwok lôn dato. Ilôn hana jak kongkol lagu nyoe lagu hana lôn. Deungoe, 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 jak uwok deh. Hai jak peugah-peugah uwok nyoe, peue dak peugah wah peugah agama nyoe. Maté seudang meununtut ilmu, seudang meungajar ilmu, ureuëng nyang maté nyan han keunong azeub kubu. Golongan nyang keulhèe. Golongan nyang keupeuet ureuëng maté han keunong azeub kubu, ulama-ulama. Ureuëng além maté-maté han keunong azeub kubu, mak ayah. Nyang Batèe Keulungku na lapan droe ulama, mak ayah. Geuéh bak Batèe Keulungku. Hana peungumuman moto dari Lhokseumawe, Bireuen, Medan. Peungumuman, peungumuman. Ubena moto lén Medan woe u Banda Aceh, trok Batèe Keulungku wajéb teugoe rem, jok seudeukah bak jiteupo. Hana soe peungumuman ngon. Bak terminal Beureunuen Pidie trok Banda Aceh. Peungumuman, peungumuman. Ubena moto pribadi, moto intercooler. Moto nyoe, moto jih. Ubena moto nyang lén dari Banda Aceh melintasi Medan. Melalui Batèe Keulungku, trok Batèe Keulungku teugoe rem. Cok péng bacut-bacut tapo, jok seudeukah bak Batèe Keulungku. Hana soe peungumuman ngon. Tapi trok keunan teugoe rem keudroe. Krak, krak, noh. Trok cup, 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 pung, pung. Hana buloh, tup, culok péng. Hanya ka ulai di Cina pih gidong, gidong rem cit ngon. Nyang Cina. Cina toh Batèe Keulungku mata ulèe kungieng ngon. Igidong rem moto kol leubah rukok. Isuet péng 50 ribèe bak Batèe Keulungku culok péng. Ureuëng lakèe seudeukah hana pih hana pré ngon na sabe. Meureutoh meuploh thon ka meuninggai donya. Ka meureutoh thon meuninggai donya. Ulama geuéh bak binéh jalan ngon. Gara-gara na ulama geuéh binéh jalan. Ka meuploh boh meunasah lheueh ngon. Hana maté ulama ngon. Pinah teumpat. Golongan nyang keupeuet ureuëng nyang maté hana keunong azeub kubu, para ulama-ulama. Golongan nyang keulimong ureuëng maté han keunong azeub kubu, peumimpin nyang adé. Peumimpin nyang adé. Nyang ikheun adé keuban. Cok hak droe, jok lagèe hak. Lagèe tanyoe dalam kawén, lhèe droe ureuëng inong. Kamoe ureuëng agam ka jeuet meukawen peuet boh, jeuet lam agama. Ureuëng inong jinoe han bi meukawen lakoe beungèh. Ureuëng inong nyang beungèh lakoe meukawen dua lhèe peuet, sedangkan ureuëng inong nyan, sedangkan agam nyan mampu nafakah lahé dan baten dan mampu berbuat adil, ureuëng inong hana reda maté lakoe meukawen dua lhèe peuet, sedangkan lakoe nyan mampu nafakah lahé dan baten dan berbuat adil, ureuëng inong nyan watèe maté, maté kafé ngon. Oh, pat peugah Teungku Taleb, lop ju lam kitab Jawakib Jawahir, neumoi 37 bak binéh. Lam kitab Jawakib Jawahir. Pakon? Karena ureuëng agam geuyue meukawen dua, lhèe, peuet. Nyan kon peurintah Nabi, peurintah Allah. Tetapi berlaku adil. Bèk meukawen nafsu tok. Aneuk meukawen inong mita péng keudroe, sula caloe, susu leubo-leubo mita péng ngon. Nyan han geubi lam agama. Berarti meukawen beuna keuadilan. Beumampu nafakah lahé dan baten, bèk meukawen nafsu tok. Mak ngon ayah peumimpin nyang adé. Oh, watèe maté han keunong azeub kubu. Han sép watèe urah beulanyoe, karena lôn mantong mumang. Meunyoe lôn peugah seujarah mak ngon ayah masa Umar bin Abdul Aziz. Sidroe raja, sidroe sahabat Nabi nyang paleng adé di donya nyoe. Lôn peugah cit bèk. Masa Khalifah Umar bin Abdul Aziz, mak ngon ayah hana manusia nyang hana teupeue. Kaméng ngon rimueng musoh. Kaméng ngon singa musoh. Rimueng nyang ingieng kaméng jikab, jipoh maté, jipajoh. Singa meunyoe jingieng kaméng jipoh, jipajoh. Teutapi watée Umar, Khalifah Umar bin Abdul Aziz meunjadi khalifah, Teungku, kaméng ngon rimueng imeungon dua. Watée Khalifah Umar bin Abdul Aziz, kaméng ngon singa imeungon dua. Kaméng jiéh lam leumueng rimueng, rimueng jiéh lam leumueng kaméng. Tahe ureuëng nanggroe Meukah. Geutanyong lé ureuëng nanggroe Meukah bak rimueng, "Hai rimueng, gata ngon kaméng musoh, pakon jeuet uroe nyoe gata ka meungon dua? Hai singa, kah ngon kaméng musoh, pakon gata uroe nyoe ka meungon dua?" Iseuôt kaméng ngon rimueng dua-dua iseuôt, "Kamoe barokon musoh, uroe nyoe ka jeuet keu ngon gara-gara Umar bin Abdul Aziz, sidroe peumimpin paleng adé di donya. Karena keadilannya Umar bin Abdul Aziz, maka kamoe barokon pake uroe nyoe meungon ikheun." Lagée nyan ku keadilannya Umar bin Abdul Aziz. Golongan nyang keulimong ureuëng maté han keunong azab kubu, peumimpin nyang adil. Golongan nyang keunam ureuëng óh watée maté han keunong azab kubu, ureuëng maté keunong zalim. Nyang watée prang baroesa le that ureuëng maté keunong zalim. Na ureuëng gampông toe ngon teuntra, keu lé awak kamoe cuak pat. Pareksa dan sapeue tan lé keuneuk gatam timak gob. Maté keunong zalim, han keunong azab kubu. Lam daurah nitée baroesa na ureuëng toe ngon awak agam. Ingieng lé TNI Polri. Ibeudôh cuak ya laki yak lapor bak TNI Polri. Ipeugah po pulan jih toe that ngon awak agam. Pakriban han toe cit ureuëng saboh gampông, Teungku. Cit syedara ma, syedara ayah kiban han toe. Na cuak ya lapor bak TNI Polri. Hai peunan teupeu Muhammad jih toe that ngon awak agam. Toe that ngon Ibrahim, toe that ngon Sulaiman, toe that ngon Apa Kade, toe that ngon Apa Gensé. Iteupeue TNI Polri. Ibeudôh teungoh malai cok. Teungoh éh cok itimak maté, Teungku. Maté keunong zalim han keunong azab kubu. Golongan nyang keutujoh ureuëng nyang maté han keunong azab kubu, muazin. Muazin. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Muazin. Ureuëng nyang jeuet keu muazin, nyang ikhlas kareuna Allah, hana mita syafaat bak manusia, hana lakée gaji jeuet keu muazin, nyang jok seudeukah cok ju bék tulak, nyang bék lakée gaji. Nyang jok bék tulak, cok ju. Tapi bék peugah syarat, ilôn barô keujeuet kutem muazin, beuna tanoh blang dua naleh keu lôn. Nyan hana ikhlas. Golongan nyang keutujoh ureuëng maté hana keunong azab kubu muazin. Jeuet kuh di alam barzakh, han brok di alam barzakh. Golongan nyang keulapan ureuëng maté han keunong azab kubu, ureuëng nyang seulalu mulazamah deungon Al-Qur'an. Ureuëng inong na deungoe mantong hana? Ureuëng nyang seulalu baca Al-Qur'an. Ureuëng nyang seulalu baca Al-Qur'an, óh watée maté han keunong azab kubu. Golongan nyang keu-10 ureuëng maté han keunong azab kubu, ureuëng inong nyang maté seubab meulahirkan anak. Ureuëng inong maté seubab meulahirkan anak, sigohlom lewat darah nifas. Ureuëng inong nyoe watée maté han keunong azab kubu. Golongan nyang keu-10 umat lôn nyang hana keunong azab kubu, umat lôn nyang maté malam Jumaat maupun malam uroe Jumaat. Soe mantong umat lôn nyang maté malam Jumaat maupun uroe Jumaat, umat lôn han keunong azab kubu dan han brok di alam barzakh, tapi nyang maté nyan ureuëng Islam. Golongan nyang keu-10 umat lôn nyang maté han keunong azab kubu, umat lôn nyang maté malam Jumaat maupun uroe Jumaat, nyang maté nyan umat Islam. Pajan phon geukira Jumaat? Meunyoe maté lheueh asa seumayang, lheueh asa uroe Haméh, ka kira Jumaat. Pajan masa abéh Jumaat? Lheueh asa uroe Jumaat. Soe mantong nyang maté lheueh asa uroe Haméh, ka kira Jumaat. Soe mantong nyang maté malam Jumaat maupun uroe Jumaat, han keunong azab kubu dan han brok di alam barzakh. Pat geupeugah hai Teungku Taleb lam kitab Daqaiqul Akhbar. Neumui 37 di dalam baréh keu-18. Di dalam peugah. 10 boh golongan manusia, óh watée maté han keunong azab kubu dan han brok di alam barzakh. Geupeugah lam kitab Daqaiqul Akhbar, Neumui bèk salah lôn tuan, neumui 37, baréh keu-18 di dalam, nyan keuh 10 boh golongan manusia, 'oh watèe maté han keunong.